apor mane, amat nelitum hadak longdunlo, Diphen Rongpi akehai atum nangpidunlo seta. Dak kedo period of filing claims and objection. Hala non nelitum komat mat ma electoral roll along amen kachipidun kangtung. Lapen komatne amen kedo-edet nangji abang amen kedodun rong. La abirudhe ketokji aphan, kasubmitji aphan, atarik ke atumi pen lo kecheng. Atumi pen lo mo December nerkep an, chiklo jon angbong nelitum amen chethapdun serak masi lo. Amen ke chethapdunji atum an nelitum a-form ta lobom titilo, seta bang kreve vang amatsi non an ta nanglele kali, PNN lo ne pilo ne chininedet. Nelitum matha ke DC aphan PNN pu. Athema ilitum a-BLO atum ke PV aphan thum po amen ke. Mo ha election regardment nangkangkledet titi. Lasi DC aphan PNG pulo nelitum matha ke. Anke hala le BLO atum aphan papi pi tuan pulo nelitum matha. Anke DC aphan ta BLO aphan ta pubom ne po hala. Tak eno ma halaso po, tak eno ma pu, pu me pu pulo ya neli matha. Seta non amat ke neli lo nanglele lang. Isi a-group atum abang nanglelo lake election aphrang neli labang submit-etlo. Hala Tarlon asor abang ke. Hala abang submit-etlo neli. Tarlon kaprek asor ke nanglele lang. Jasemet la Singhason asor yo. Athema inglong ajo habit ajo saisi ke latum ke. Ete buhat Diphu pen ke te bompiklo, seta habit saisi latum ke tovar ta ri. Non an ta dak nola kong ha, Langberi kathoi ta ho Jirka Ingti arong pu pini, Tarlon pini ke non an ta dak nola. Lapotsi komat komat birta ke pidam thekji halatum aphan. Birta pidam serak pen latum aphan konat nat ma kedo, dak ke pachethang serak masi lo. Dove nelitum mobile pen ta birta kepi kepilo rakom. Kadokave chelangrem lone koson lone, CC committee atum an chelangrem, CC committee atum jasemet klem nangji lapen polling station president secretary atum cheklempik nangji laso alam. Komat amen si kebidun nangji ma, lapen komat amen si kebidundedet nangji ma. Kebidun nangji amen an lo nangluchot kali. Kebidundedet nangji amen ta, lata nangluchot nangji latum amen kebi nangji pura, tapi alam lagi. Pupilo jara keche asosi nang-ong-ong lo, alam lagi. Lahai keche atum amen ke kethan nangji ke ante. Non me itum than nangji pudunde ke, chokche nangji non pensi than nangji pu ke itum pubom nangpo. Lahelo, lasi neli kethan ke neli kethan thelo election ke koi, ason ason alam ke matro eson alam pume. Lake nanglitum an kachinilo. Timung Asangho Rajen Timung kachinilo, Kursing Timung kachinilo, lapen Samson Teron, lapen nelitum a-Vice President Rajesh Tisso atum an kachinilo, nelitum advocate along dam rapet lo ha Guwahati, la ilitum re-election kapedoji aphan. Lahai. Lapen re-election jo ke a-case ke hai lo pulote re-election ke dovek pulo. Lake hala ke thekthe. Aron kachinine atum si konatsi kedopo, kaningjepo, abidong ke. Lake thakta, ilitum a-CEM atum aphanta, rat angno. Mane, thekthe pu kapaklang kangtung lone pilone, alangliphan pere dun thap ra tiki, lasi alang ahok ke alangsi than ra tiki. Latum ke alanglitum kethan alam ke lake karju akam ta avelo lake. Lasi lake lolong si tok-an, nanglitum si tok-et kami. Constitution along, India Constitution along, 243A. Lapen 243ZE la longni along ketok do. Je panchayat aron pen ke election pedo kertang, pedo no. Hadak ke athema panchayat aron ke itum autonomous council arlo Sixth Schedule arlo ke ajakong than kave jaga tok-an. Anke chu election ke panchayat aron pensi election pedo. Ante la aron kedo-an a-council ke lake aron re a-council lo labang ke. Aron re election lo. Assamese atum ke pupu ha 1983 aningkan oboitho sorkar bede nangtum ajak na mahan thekthede tilang. Seta nelitum ke alam ta ken dun longlo. Oboidho sorkar, oboidho nirbachon, bahari halabangso kipu he. Amatsi ningkan hini angbong halabangso Assam government ta piruthurai ke ante. Election kedo thoi phak ke. Halaso ho. Lason lo non dak tara keplang ni. Lahai lasi neli ajir pining de ko, lasi ningje si neli lam pon kono, kardom.